Si bo no konosé mi ainda, mi nòmber ta Paula Naar i den mi promé episodio mi ta konta bo un tiki ken mi ta i dikon m'a kuminsá e podcast aki na papiamentu i spañó. Promé mi konta bo e storia di awe, mi kier bo sa ku mi no tabata sa muchu di audio production i esaki ta e promé biaha ku m'a disidí di hasié mi mes. Anto recently m'a challenge mi mes pa siña traha e podcast aki pa asina mi ta mas independiente i liber di traha kuantu episodio ku mi kier sin dependé di un batayon di hende manera ku ta e kaso ora mi produsí e dokumentarionan di Switch Foundation. Anto m'a pidi Joshua pa guia mi durante e proseso i di esaki mi a skirbi un storia ku mi lo konta bo awo. While recording òf tanten ku mi tabata graba e audio di e promé episodio di e podcast ku actually e promé intento di tur e intentonan, e kos ta mi ta purbando di papia papiamento so pasobra mi a kustumá ku ora mi traha e script di e dokumentarionan di Switch Foundation nan mester ta na papiamento so. Pero e dushi di e podcast aki komo mi promé proyekto personal ta ku mi tin e libertat pa papia kon ku mi kier, dus mi ta bai mix idioma ora mi feel it, paso that's how we do it in Aruba. Dus manera mi tabata konta, tanten ku mi tabata cleaning e audio, despues di a graba e promé episodio, Mi a realisá ku mi tabata in the flow, lokual nan ta yama being fully present in the here and now, algu ku ta super difísil pa mi logra. Apesar ku e tiki biahanan ku mi ta logr'é, mi ta wish ku mi por a keda den e state ei pa semper, pasobra e ta sinti hopi dushi. Anto di mes mi a kore konta Joshua via WhatsApp di mi new finding i m'a bis'é kon awo mi por relate ku su amor pa music production. Anto mi ta enkantá Joshua su pashon i e intuition ku e tin pa feel music. I si bo kier feel him, bai wak nos último dokumentario Promesa Falso di Switch Foundation, ki bo bo lo haña e link pasobra Joshua a produce e sound effects i e muzik ku e kolaborashon di otro músikonan lokal. Anto bayendo bèk na mi storia di e flow, normalmente pa mi logra esaki mi mester meditá o forsa mi mes focus riba un solo kos i keda opservá e kos ei so. Por ehèmpel, esaki ta bai sona prèt pero m'a yegi tèste, ora mi tin un kuchú den mi man ku mi ta kortando papaya mi ta keda bisa mi mes, Breathe deeply Paula, be mindful ku bo tin un kuchú na bo man i bo ta kortando un papaya. Sintié. Pero nos brain ta kustumá pa hasi mil kos pareu. Vooral ora nos ta wordo siñá ku pa ta successful nos mester ta un master den multitasking. However, at least den mi kaso, mi ta kere ku esei ta lokual ta duna mi emotional swings i anxiety. Please bisa mi ku e ta sosodé ku bo tambe i ku ami no ta e úniko loko ku ta battle ku anxiety and crazy thoughts. Vooral ora mi ta doing a million things at the same time i ku mi ta den un rush rush, kore aki, kore aya, ku meetings, appointments back to back i riba dje in between nos ta chat ku kliente, team, famia i friends henter dia, ui. I used to enjoy it but not anymore. E ta duna mi stress i malbeis. P'esei mi a kuminsá praktiká lokual nan ta yama mindfulness. Si bo no sa, puntra Google kiko ta mindfulness. Dus mi ta siñando kon pa pone mi atenshon solamente riba lokual mi ta hasiendo e momento ei. Pero mester tin hopi pasenshi na kuminsamentu, foral. Pasobra e ta un aktividat nobo ku bo tin ku bai hasi vários biaha te ora e bira un patronchi ku nos ta hasi naturalmente. Manera un habit ku bo ta hasi sin pensa riba dje. Manera ora nos lanta mainta ku nos ta ku nos ta kore skedo djente di biaha. Well, at least e ta un habit pa mi, mi ta spera pa bo tambe. Un manera fácil pa logr'é ta na lamá. Purba bai beach, sinta in silence i djis observá. No worry kiko ki thoughts nan ta bini den bo kabes, let them be. Hasi bo best pa laga bo cel den bo auto. Sinta, breathe deeply i skucha e sonido di e olanan i keda wak nan. Tin ora ta fastioso pasobra sa tin boroto, dus purba haña un beach i un ora ku tin ménos action. E ta bai ta difísil na kuminsamentu. Purb'é mas ku bo por i ora bo kuminsá bira desesperá pa lanta bai, forsa bo brain pa hasié un rato mas, even un minüt mas. Abo bisa bo kurpa kiko pa hasi, no omgekeerd, abo ta manda. E aña aki, 2019, mi a kuminsá praktiká meditashon mas regularmente i ta mindful òf aware di kiko mi ta hasiendo. Di respirá profundamente, 5 minüt, at least un biaha pa dia, bai lamá òf kana den naturalesa un biaha pa siman. Aunke mi sa lubidá ku mi mester balance trabou ku well-being, mi ta sinti ku tòg mi selebro ta manera aseptando esaki komo un hábito normal. Pasobra si mi keda mas di un siman sin bai naturalesa òf meditá, mi ta kuminsá bira loko. Mi ta opservando òf studiando mi mes ora mi meditá vários biaha pa siman versus ora mi keda sin meditá mas di un siman, por ehèmpel, òf exercise i mi ta kuminsá bira hopi anxious. E ta algu ku bo por relate kuné? Den mi kaso mi ta proving right ku ta bèrdat, lokual hopi praktikantenan i dòkternan ku mi ta follow via Instagram i YouTube ta bisa kon meditashon ta yuda redusí ansiedat i pone nos mente den un estado di pas i serenidat. Mi no por kansa di bisa kon gradisí mi ta ku tur e konosementu i tips gratuito ku mi ta haña via social media pa yuda mi mes. I p'esei mi mester share nan ku boso. Nunka mi por a logra esei den mi bida i mi ta wish ku mi a siña di mucha, pasobra no matter kuantu kos m'a purba ta esaki so ta save mi. Actually mi ta kòrda ku mi tabata haña meditashon boring pasobra by nature mi gusta ta den constant motion i bibando den intensity. I tambe mi ta kere deep inside mi tabata avoid it den pasado dor di religious beliefs. Esei por bira un otro storia pa mi konta bo si bo kier. Mi ta wish mi no tabata asina stubborn i a judge sin a give it a try. E lo a save mi hopi trouble si mi lo a cuminsa medita pa siña calma of organisa mi emocionnan i compronde e importancia di locual mi ta bisa, pensa i sinti. Mas mi praktiká meditashon i ta den silence, mi ta komprobá ku nos ta sinti lokual nos ta pensa. P'esei nos tin ku hasi nos bèst pa keda ordená nos pensamentunan. Siña replace negative thoughts quickly ku algu otro i kalma nos emoshonnan ku naturalesa, exercising, meditashon òf yoga. Of whatever ku ta traha pa bo i rondonando nos mes di hende ku ta pone nos sinti bon of whatever ku ta duna nos pas i ku ta traha pa nos. I m'a yega na e final di mi di dos episodio na Papiamento. Mi ta desea bo pas, pasobra sin esaki nada ta enjoyable. I ban hasi di entusiasmo manera mucha nos miho guia. Tanten ku mi ta konta bo tur lokual mi a siña pa medio di un kombersashon òf skuchando podcast. Mi lo enkantá pa bo kompañá mi den mi siguiente episodio. Si bo kier pa mi papia mas over di algu ku bo gusta, ku bo identifiká kuné, òf djis pasobra bo ta kurioso pa sa mas, laga mi sa dor di laga un comment ki bou òf si bo ta sinti mas kómodo manda mi un DM via mi Instagram. Tambe mi kier pidi un fabor, yuda mi krese i subscribe na mi channel awo. Follow mi den Facebook i Instagram i si bo ta feel ku e podcast aki por inspira un hende ku bo konosé, djis mand'e p'e awo. Mi nòmber ta Paula Naar i. I danki pa skucha mi.